Mango. Apalaya. Tao. Tao. Cubes. Tukan mo. Sama mo yung mukha ko. Dapat sinasabi mo kung ano yung pinapasok mo. May number yan eh. Saan number? Nakasulat. Nagulong na rin. Edit mo naman. Hindi. Titulog na kasi na ako. Mangga. Chili. Ano to? Tanas. Nya. Saba. Mais. Plato. Panghaywa. Ew. Ao.